Bayapsong o utpat laimani wngkha Nondon Nogorni Don Bosco tei Auxilium School bwskango. O jagao chini bororok onek bosor dhore tei onek din dhore sak sobji hai khe ba mwkhwtwngni baniya khai tonglai jlamani. Tini dibor jora hotatsa phaiwi o jagao bongni dukan tei bongni sak sobji hai khe ba mwkhwtwngrokno bebak tisai tlangkha tei swbai kwlangjakha. Norok nugwini mankha na o jaga police tongo. Haiya phano saboni bisi oro mostani, hai khe bo sabo oro bisi yasisuri kok sai tong. Hwnkhe bayapsong, chini Tiprasarok salbrumno omo hai khe birman manwi tongo Agartala o, tai salbrumno omo hai khe chini mwkhwtwng tai sak sobji baniya khainai Tiprasarok omo hai kheno satok pitok khaijagwi tongo. Tini Abhoynagar, tini Nondonnagar. Biyang thangwi chini bororok sak sobji hai khe ba mwkhwtwngni baniya khaisinai. Tamo Tiprasarokno khe Agartala sohoro hai khe ba Agartala o sak sobji hai khe mwkhwtwng baniya khainai rwglak da? Jotono talang, tirpal kwtal kwtal, 1000, 2000 paimani tirpal. Borok phai kok lam sai tongnai. Ang chwng nukha, oro tini khoroksa buini dophani borok rok phaiwi chini Tiprasa bosongno jaga kota. Raise our voice in any concern. Aboni bagwino, abo borok bai malai chwng kok sanai, borok ni khwna jotono borokni manwi rok bebak pack khai khibaikha. Abo man kwthwng khai kwthwng magana. So aboni bagwi omo jekunu concern chwng as a Tiprasa chwng omo raise ma khainai, otherwise no option. Targeted to the Bukung Baras. Why? Chwng ba sai simai lo sir. AMC ni, please video tikhlai. Pura news media o tongo no bahai sai miya. Actually, so CPM ni kaisa protest nang ba. You also be very aware of this. Omo mas ma tongnai hai je ang bo siya. Bo sabo, biyani gunda bo. Sab thomtar khabona ase. Ki police da na CISF na commando na to. आप यहाँ पर तो आपको मालूम है यहाँ पर क्या हुआ है? ये तो एएमसी का टास्क फोर्स आया था, जो एएमसी है, ठीक है, please give me the video. Yes. ठीक है, एएमसी का आया, ठीक है, सब कुछ ठीक है, लेकिन ये आउटसाइडर लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पे? आके धमका रहा है, किसी को बोल रहे हैं, "मारो, पकड़ो", ये कौन है भाई? ये कौन ये? अगर एएमसी है तो ऐसा कर सकता है? कोई नियम है? Voted us to speak for the rights of the people. तो पुलिस तो चुप था, कुछ किया भी नहीं। तो ये नहीं, वो कौन होता है? उसका बाप का जगह है क्या ये? वो कौन होता है? अगर उसका बाप का जगह होता है तो वो कर सकता है, लेकिन वो थोड़ी ना उसका बाप की जगह है। अगरतला क्या उसका बाप का जगह है क्या? नंदनगर सारा उसका बाप का जगह है? कौन है वो? ये वाला वीडियो तो हम लोग को नहीं दिखा। ठीक है, हम लोग बाद में पूरा का पूरा जगह में देगा। Talango do, kaham da, kaham talango. Borok. Nariyal dab rok. Tung talang mairu, balti rok, tirpal kwtal kwtal, talang mairu. Fresh, fresh mui. Bisi bosor, bisi bwswk norok oro mwkhwtwng phalka? Bisi bwswk, koi bosor jora tei? 6-7 bosor. 15 bosor, 15 bosor, 15 bosor norokno mane om hai mane tin da puila. Tini bo puila, kabang, kabangma Duibar wngkha. Phano do. Abo hai khlai ya do. Age duibar age baisa khlai kha do, abo hai khlai ya. Tini le jotono chini manwi talang kaham kaham sini. Tamo ma tong, tamo ma tong je omai khaimani. Mane norokno, norokno Rangkhol hinjak khai, Debbarma hinjak khai, Kaipeng hinjak khai, na Tiprasa hinjak khai. Chwng Tiprasa hinwi khai. Ao, tini borokno khala, khala, khala. Tribal, tribal ni bagwi se. Chini mwkhang bongno solya. Aboni jeng khaijana ble. Ang sakha do. Sir, abo hai ta khlai di do. Ang bo kisa kisa manwi bangmani bagwi. Kisa kisa danai malo. Abo hai ta khlai di, rak khlai di sakha o. Mane ya. Ba chini tirpal kaham kaham de talang. Alu, kopi, jotono. Piyas botol. Borong Phadi, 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 ta kiri, phadi. Borong tamni bagwi hai saimiya. Hothat ti phai se phungo cycle pha do, tirpal simi rosa de, kento ba asukman ta kon di hini sao borok. Tirpal simi rosa di hini sao. Ke tirpal di do rosa liya bong kok khna liya, tangwi bong mukiting telang ba. Tirpal do tan di dadi, abo to chumani bwle asukmani do bong kok khna liya. Tamung kha ba chwng chaya gosi bwle na. Tamni bagwi borok mukiting telang, mairum telang, da telang. Borok chana bagwi de. Je mamani si tlang. Je mamani tlang, je mamani. Boroni, boroni. Chwng Mandani. Mandani, nwng khai? Ang khe Telamurani. Nwng khai? Telamura, Twisindra. Twisindra. Borok joto no, eko borok no kharma siya jai ko, morok no, eko morok kharma siya. Tawana di do, tawana di, kebo khorang, kebo khorang tisai mano. Sir. Chwng Bubagrani dol, Bubagra bai chongjak borok rok, chwng khorang tisanai 100%. And je borok nongno tini je bunani chesta khainai, je nongno sikri sokor khainai, khwnani bising chwng FIR lodge khai tongo. Don't worry. Masa bura khe tongnai. Video tongo, video clip tongo. Chwng abono chwng video tini chwng borok tini FIR. Sati rok hai khe rwna hai khe, roi paila hai khe, roi paila hai khe tei maliya. Gari ni, gari ni, mairum gari ma se. Pura buti buti kha, wansa, wansa, bunani. Nono buna nai. Bunani, FIR, FIR khaidin sa. Acha. Age bobo choli mani bagwi na. Tam mairum. Choli di bagwi ta, ta phai di, ta phai di hwnmani si do, mairum da, mairum da bai bo. Force, force. Tam mairum. Uko. Tamani mairum. Da, da, buriya, buriya mairum. Hukni mairum. Ongja khetoni mairum. Uchana cherai ni nokbara tong bwle, abo, aboni banta tongmani si. Talangkha. Ek bosta gre bising hapkha kaisa. Kainai kaisa hapkha mankha. Please share my Phaimani tini o jaga hothat sa hor. Belai no dukhojonok, norok jotono sibo. Thaising sarigo, ang bo actually anare kebo ani inform khainani kwrwi. Facebook naite naite kaisa Aguli TV Facebook page o kaisa video nukha je Nondonogor o chini para amchaini kwbangma nini Telamura, Tentwi, Ompi, Twidu ni phainai kwbangma norok sibo o jaga o. Borok oro parani onek vegetable sal brum brum thangnai 15 years romwi borok oro mwkhwtwng thaikhe phalwi tongmani. Phiya ba tini suddenly AMC ni borok phaikha kaham kok, oro moila wng tongkha poriskar khe kaham kok, well and good. Tobe khe AMC ni da, AMC ni da, oroni mafia gundagiri sak sakno so called mafia hwnai. Chini borok rokno mani pokhokka bai torture khaikha, borokno chirik mokorok khai domki homki rwkha, bo sabo jaga o. Agartala ki Nandanagar ki o je, o je thaikhe bini buphani jaga da. Ang tini aboni bagwi nukhang, as soon as nukhang no, I just rush here hai se. Ang kaisa samungo thang tongo, Kolen Chomoni phaisingo. Video nukma logi no yang rush khai Nandanagar o chini borok rok jemai atyachar khai tongmani ang borok thangwi phatsa malainani. Aboni sai swkang no chini TISF ni, chini central ni president chini Mister Sajra bai phai malai phaikha, bobo inspection khai tongma jora o no boi malai phaikha. And si naidi, chwng as a Tiprasa, tini oro phalnai borok kebo ani na, ani pi, bai, moi, amtwi kebo kwrwi. But they are my Tiprasa. Yes. Borok oro Molsom community, yang, Rangkhol community, Debbarma community, Jamatia, kwbangma mohai khe tongo. Bohok thaisa ni bai borok tini oro mwkhwtwng thaikhe tong phalna bagwi. Tamni bai tini aswk otyachar. Bar bar bohot nukha hai se Agartala sohoro chini borok Abinagar phano thwng, Lake Chomoni phano hwntwng, Nandanagar phano hwntwng, mwkhwtwng lathi rijak rok nukha hai se. But tabuk chwng abo tei silent tongnani, chwng tei siring tongnani hai se. Public chwng bo kaisa asa borsa nugwi je all leader chini bai kok sanai. Yes. All leader chini bai, all leader no chwng kaisa bo, esa bono chwng leader hwnkha khe chwng bini bai kaisa hope nugwi chwng. Abono khwnawi hor hor hwnwi ang tini phaikha. Thank you very much chini da Biraj bo haino bo chini oro tongjago. Bo oro phaino logi logi no phaikha. Why? Because he is a Tiprasa. Darani bo kebaro gusti kwrwi, but Tiprasa ni thwile tongo hai se. Ang bo Tiprasa puila, ulang Suraj Debbarma, ulang MDC hai se na khai. Khoroksa borok bono sabo adhikar rwkha je bo chini bukhuk rwrokno bo amtwi khe bo daga chapa khai domki homki rwi bo amtwi khainani. Aboni bagwi tini ang strictly NCC PS ni SDPO plus OC bai kok sakha khwnani bisingno FIR lodge khai tongo. And we need this action, prompt action, as soon as possible within a couple of days. Not an hour. Within a couple of days, salni bisingno i borokno chwng arrest wngna nung nana nai. Hai khe kwbangma wanjwi bosongni borok bo Tiprasa elaka o mwkhwtwng phalo hai se. Abo chwng nugo. Chwng abono repeat khainani muchungya. Yes. Aboni bagwi ang koinani muchungo, ang message nani muchungo, ani Tiprasa rokno, jephuru Tiprasa rok otyachar khaijak hwnkhe bwkha khulogwi bwskango himdi. Phaidi, kok sadi, kiri kiriwi ta thwidi. Jindagi o, life o, Nwng kiri khang hwnkhe nwng kirimang thangnai hai se. Waisa waisa bwkha kotor wngwi sahos khaiwi choba khainai bo ma swrwngnai chwng. Chwng kaham khaibo, hamya khaibo chwng haino thwitai. Kiriwi le ta thwidi. O ha nini ani ha, aboni bagwi chwng hwnjago o hani bwsa Tiprasa. Suja kok, ang amono message nani muchungo. O hani bwsa Tiprasa wngwi chwng kirinani jora ya, chwng choba khainani jora hai se. Amo se ang message nani muchungo. Ke khoroksa tumungno nwng ang Tiprasa thik tong hwnkhe, thansa tong hwnkhe, Tiprasani kebo bwkhanai twng saphano kebo sotoni mani hai se. Abo muitu narwkdi. O thwi, o poito, o bisas, o khakuar, o khakrak wngdi hai se. Aswk koinani muchungo, norokno bo belai no hambai, chini media songno, chini Robin, chini Komol, norok bahaino khwnamani Tiprasa thwi tongo, norok bo khaprum phai hai se ro. Norokno belai no paiphlaiya hambai ma rwo. Norokno bo ang koinai Tiprasa rok suk juk nang nang khe norokni channel ni maidumi omono awareness rwdi hai se as much as possible. Because chwng Tiprasa thansa tongnani nang suka, nang suka. And o jora laiya kho, laiya sani chwng omono chobwi narwk nangnai. Chobwi manya khe lai thang phuru chwng naharlai mwnwilai no ma tongnai hai se. Aboni bagwi ang koinani muchungo jani joto rangchakni Tiprasa takhuk tei bukhuk chwngno kha kwrak wngdi, kha kuar wngdi, choba khainai wngwi achaidi hai se.